מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ ב עמוד ב', לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה און זיך דערמאנען פון וואו מען האלט דא, פון וואס מען רעדט דא, מען האט געהאט אין די משנה א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי מאיר אין אזא סארט פאל, א מענטש זיצט אינדערהיים פרייטאג אינדערפרי און ער טראכט זיך ווייסט וואס, דעם שבת וויל איך אריבערגיין צו מיין אנדערע הויז, איך וויל אנקומען צו די הויז אויפן דרום זייט, איז פאקט ער זיינע פעקלעך, און ער הייבט אן ארויסצוגיין אויפן וועג, איז פאר ער קומט אן האלב וועג זאגט אים זיין חבר אה ס'נישט קיין גוטע צייט יעצט, ס'איז הייס, ס'איז קאלט, גיי צוריק אהיים, מארגן שבת אינדערפרי עסטו אריבער גיין צו דיין אנדערע הויז. און יעצט די שאלה איז, קען ער טון אזא זאך צו נישט? זאגט רבי יהודה, אז וויבאלד דער מענטש האט א הויז אויפן אנדערע זייט, ווייס איך באמת ער האט געוואלט קונה שביתה זיין און ער וויל זיין בעצם אויף יענעם פלאץ, מילא כדי אנצוקומען אויף יענעם פלאץ, האט ער מסתמא אינזין אז ער וויל קונה שביתה זיין האלבוועגס, זאגט רבי יהודה מיט דעם וואס ער זאגט, אדער די גמרא זאגט קען זיין אפילו ער טראכט, אז ער וויל קונה שביתה זיין אינמיטן, וויבאלד ער איז דאך א מהלך בדרך, אז א מענטש האט זיך אויסגעלאזט אויפן וועג, זאגט רבי יהודה האסט א דין פון א עני, א עני קען קונה שביתה זיין אפילו במחשבה, אדער כאטשיג מיטן זאגן, יעצט וויפיל דו ביסט קיינמאל נישט אנגעקומען צו האלבוועגס אונטערוועגנס, זאגט רבי יהודה דו ביסט א עני, ממילא קענסטו קונה שביתה זיין אינמיטן, קומט אויס אז שבת אינדערפרי קענסטו גיין פון דיין הויז ביז צום עירוב, שפעטער פונעם עירוב קענסטו גיין אהיים צום צווייטן שטוב, און ממילא נישט קיין שום פראבלעם ווייל די דיסטענס איז דאך נאר 4000 אמות. מה שאין כן רבי מאיר געהאלטן ניין, דער מענטש וויבאלד ער איז צוריק אהיימגעגאנגען צו זיין שטוב, זאג איך אים וואס, דו ביסט נישט קיין מהלך בדרך, דו ביסט נישט קיין עני, מילא ווייל דו ביסט א עושר זיצט אין דיין שטוב יעצט, זאגט רבי מאיר אז דו האסט נישט דעם כח, דו האסט נישט דעם דעם power צו זאגן אז דו ווילסט קונה שביתה זיין במחשבה אדער מיטן ארויסזאגן אויף א פלאץ וואו דו ביסט קיינמאל נישט געווען, מילא אז דו גייסט אהער אויף מיטן פונעם וועג און דו ביסט קונה שביתה דארט מיט א פאס אדער מיט דיין אייגענע physical presence, דעמאלס נישט קיין פראבלעם, אוודאי קענסטו אריבערגיין שבת אינדערפרי, אבער מיט דעם וואס דו זאגסט נאר אדער דו טראכסט נאר דו ווילסט קונה שביתה זיין מיטן וועג, זאגט ר' מאיר אז דו ביסט נישט קונה שביתה. און נישט נאר דאס זאגט ר' מאיר, אז מער ווי דאס, אוודאי שבת אינדערפרי קענסטו נישט אריבערגיין, נאר דיין עירוב פונעם צפון און אויפן אלטן זייט, דאס האסטו אויך פארלוירן, פארוואס? ווייל למעשה געטראכט אדער געזאגט האסטו דו ווילסט קונה שביתה זיין אינמיטן, און ממילא זאג איך ס'דא א דין פון חמור גמל, אויפן אלטן פון צפון אויפן אלטן זייט, דאס קענסטו נישט גיין, ווייל למעשה האסטו אינזין געהאט אדער געזאגט ווילסט קונה שביתה זיין אינמיטן, און גיין פון אינמיטן אויף ווייטער צו די נייע הויז קענסטו אויך נישט גיין, ווייל למעשה די מיטן עירוב דאס איז קיינמאל נישט חל געווען, ווייל דו ביסט נישט קיין עני, די איינציגסטע וועג דו זאלסט קענען קונה שביתה זיין איז ביים אנקומען דארטן, ביסט קיינמאל נישט אנגעקומען דארטן, און ממילא זאגט ר' מאיר, האסטו א דין פון חמור גמל, ממילא האסטו נאר די 2000 אמות אינמיטן, אבער מער ווי דאס קענסטו שוין מער נישט גיין. יעצט צום אנהייבן די גמרא דף נ ב עמוד ב' די אויבן צוויי שורות זאגט איז געשטאנען די משנה, ר' מאיר אומר כל שיכול לערב האבן געזאגט אז וואס וויבאלד דו וואלטסט געקענט גיין קונה שביתה זיין ביסט דאך אינדערהיים דו ביסט א עושר, זאג איך אז וואס האסט א דין פון חמור גמל, איז געשטאנען די משנה זאגט די גמרא הא תניא חדא זימנא, מען האט שוין געלערנט אמאל אזא זאך אז וואס ספק ר' מאיר ורבי יהודה אומרים הרי זה חמור גמל, אז ווען איך האב א ספק צו די עירוב איז יא גוט צו נישט איז דא א דין פון חמור גמל, דא איז דאך די זעלבע זאך, זאגט ר' מאיר, דו ביסט א עושר, דו זיצט אינדערהיים, מילא דיין עירוב אינמיטן האט נישט חל געווען, און ממילא זאל איך זאגן אז וואס, עס איז חמור גמל ס'איז פשוט. און וואס איז געווען דארטן ביי ספק, אז דארטן איז געווען אז א מענטש האט אראפגעלייגט א עירוב, ער האט לאמיר זאגן געלייגט א שטיקל ברויט, ער קומט נאך בין השמשות און זעהט ס'איז פארברענט, so די שאלה איז געווען, איז עס געווארן פארברענט פאר בין השמשות, מילא דיין עירוב קיינמאל נישט חל געווען, אדער ניין, עס האט זיך פארברענט נאך בין השמשות, מילא דיין עירוב איז חל געווען נאר שפעטער האט זיך עס פארברענט. איז דארטן זאגט ר' מאיר האסט א דין פון חמור גמל, ביסט אויסגעשפילט פון ביידע זייטן האסט נאר די שטיקל אינמיטן, אלס ספק ווייל איך ווייס נישט ווען די עירוב געווארן פארברענט, און ממילא טענה'ט די גמרא דאס איז דאך ממש דא די זעלבע זאך, ביי אונז האסט דאך אויך א ספק, און ממילא זאל איך זאגן די דין פון חמור גמל. זאגט די גמרא, ניין ס'איז בכלל נישט קיין צושטעל, אמר רב ששת לא תימא זאלסט נישט זאגן טעמא דרב מאיר ספק עירב ספק לא עירב הוא דהוה חמור גמל, ווען דו וואלסט נאר געהאט די ברייתא דארטן ווען ביי די עירוב וואס האט זיך פארברענט וואלטסטו געמיינט דווקא דארטן כ'האב דאך א ספק איז עס יא א גוטע עירוב איז עס נישט א גוטע עירוב איז געווארן פארברענט פאר בין השמשות אדער איז געווארן פארברענט נאך בין השמשות וואלט איך פארשטאנען אזא פאל זאגט ר' מאיר חמור גמל אבל ודאי לא עירב אבער ווי ביי אונז וואס ר' מאיר האט דאך געזאגט דער מענטש האט דאך ודאי לא עירב אינמיטן דו ביסט א עושר זאגט ר' מאיר, און מילא דאס וואס דו האסט קונה שביתה געווען אינמיטן, איידער במחשבה אדער מיטן פה איז גארנישט ווערט, וואלט איך געמיינט אז וואס לא הוי חמור גמל, דארטן קען איך נישט זאגן חמור גמל נאר וואס אן אלטע עירוב האסטו צוריק, און מילא עסטו קענען גיין פון דיין שטוב עסטו קענען גיין 2000 אמות אויף די זייט און שפעטער 2000 אמות אויף די זייט. זאגט די גמרא, וועגן דעם זאג איך דיר אז וואס, אלא אפילו ודאי לא עירב, נאר זאגט די חידוש איז דא אין די משנה, אז אפילו ודאי לא עירב, דו האסט אוודאי נישט געמאכט קיין עירוב, פארוואס? ווייל ר' מאיר זאגט דו ביסט א עושר, דו קענסט נישט קונה שביתה זיין במחשבה אדער מיטן פה אויף א פלאץ וואס דו ביסט קיינמאל נישט געווען דארטן, נאך אלץ זאג איך וואס, הוי חמור גמל. דהא הכא ודאי לא עירב, ווייל דא איז דאך א פאל אז ודאי לא עירב, וקא הוי חמור גמל, און דאס איז די חידוש וואס ר' מאיר זאגט, אז וואס? אז אפילו דו ביסט קיינמאל נישט אנגעקומען אויף יענע פלאץ, און דו ביסט א עושר, דאס הייסט בעצם די עירוב וואס דו האסט אראפגעלייגט במחשבה אדער מיטן פה אינמיטן, דאס איז קיינמאל נישט חל געווען, נאך אלץ זאג איך אז וואס? אז הדין חמור גמל, דו פארלירסט דעם צד, און דו פארלירסט פון די זייט, און ממילא האסט נאר די שטיקל פון מיטן. זאגט ר' מאיר, ואפילו, הייסט וואלט נאר געשטאנען דארטן ביי די ספק צו ס'האט זיך פארברענט צו נישט, וואלט איך געשטאנען אקעי, ס'איז א ספק, ס'איז יא געווען געטייעוו, ס'איז נישט געווען געטייעוו, אקעי, דעמאלס זאג איך חמור גמל. אבער דא אפשר איז נישט קיין ספק אינגאנצן, פארוואס? ווייל איך ווייס קלאר די עירוב וואס געלייגט אינמיטן איז גארנישט ווערט, קא משמע לן וויבאלד למעשה האסטו געהאט מחשבה אז דו ווילסט קונה שביתה זיין אינמיטן, אדער האסט געזאגט דו ווילסט קונה שביתה זיין אינמיטן, און ממילא זאג איך אפילו ס'איז גארנישט ווערט ווי דו האסט געזאגט, אבער דו האסט אויפגעגעבן דיין אלטע עירוב, און ממילא די חלק פון צפון אויפן אנדערע זייט, דאס קענסטו מער נישט נוצן ווייל דאס האסט אויפגעגעבן מיט דעם וואס דו האסט געהאט א מחשבה דו האסט געזאגט דו ווילסט קונה שביתה זיין אינמיטן, און גיין פון אינמיטן דאס קען איך אויך נישט, פארוואס ווייל למעשה איז גאר קיינמאל נישט חל געווען די עירוב אינמיטן, און ממילא האסטו א דין פון חמור גמל און נאר דאס קענסטו טראגן די 2000 אמות פון דארטן, און די רעשט פארלירסטו אלעס. זאגט די משנה ווייטער, מיר האבן געלערנט אין די משנה מי שיצא חוץ לתחום, א מענטש איז ארויסגעגאנגען חוץ לתחום, איז געשטאנען דארטן אז וואס? א מענטש גייט ארויס חוץ לתחום, שטייט אין די משנה אז וואס? אפילו אמה אחת לא יכנס, האסט אווערסטעפט דיין תחום שבת, הייסט נארמאל די הלכה איז דאך אז וואס? אז א מענטש פון זיין שטאט ווי ער גייט האט ער 2000 אמות, יעצט טאמער גייט ער ארויס אפילו מיט איין אמה חוץ לתחום שבת, זאגט תנא קמא האסטו פארלוירן דיין תחום שבת, און ממילא יעצט ביסטו סטאק דארט און קענסט שוין מער נישט גיין. מה שאין כן רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט ניין, שתיים יכנס, שלש לא יכנס, זאגט דער רבי אליעזר אז צוויי, טאמער דו האסט נאר אווערסטעפט מיט צוויי אמות, יכנס קענסטו צוריק אריינגיין צו דיין עירוב, פארוואס? ווייל רבי אליעזר גייט לשיטתו, טאמער קען מען זיך דערמאנען פון פריער, אז רבי אליעזר געלערנט אז א מענטש האט ארום זיך ד' אמות, ממילא אין זיין אייגענע ד' אמות קען ער אייביג גיין, און ממילא קומט דאך אויס, זאגט רבי אליעזר, אז ווי רעכן איך די ד' אמות, והוא באמצען, דער מענטש שטייט אינמיטן, ממילא באקומט ער צוויי אמות פון דא, צוויי אמות פון דא און צוויי אמות פון די בעק. און ממילא זאגט ר' מאיר אז דו וואלטסט געשטאנען אויפן ליין פון 2000 אמות, בעצם האסטו דאך נאך צוויי אמות פון דיין אייגענע ד' אמות, הייסט צוויי אמות פון אונטער זיך און נאך צוויי אמות פון פאר זיך. און ממילא זאגט ר' מאיר, טאמער דו האסט נאר אווערסטעפט מיט צוויי אמות, יכנס קענסטו צוריק אריינקומען, ווייל עס איז א הבלעה, דיין אייגענע ד' אמות גייט אריין אין די תחום שבת פון די 2000 אמות, ממילא קומט אויס קענסטו גיין 2002 אמות, ממילא האסט נאר אווערסטעפט מיט צוויי אמות, זאגט רבי אליעזר שטערט מיר נישט קענסטו צוריק אריינקומען און קענסטו צוריק גיין אינעם גאנצן תחום שבת. זאגט די גמ' זאגט די גמרא יעצט אמר רב חנינא רגלו אחת בתוך התחום ורגלו אחת חוץ לתחום לא יכנס, א מענטש גייט אריין איין פיס שטייט ארויס פון תחום שבת און למעשה ער שטייט אינעווייניג נאר איין פיס לייגט ער ארויס זאגט רב חנינא לא יכנס קענסט נישט צוריק אריין קומען פארוואס דכתיב ווייל שטייט אין פסוק אם תשיב משבת רגלך רגלך כתיב, זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט אם תשיב משבת רגלך, רגלך איז לשון יחיד, און ממילא לערן איך אז אפילו דו לייגסט ארויס נאר איין פיס חוץ לתחום שבת, יו מיסד איט, געים אווער, ממילא מוזטו בלייבן אינדרויסן. אויף דעם פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן דאך געלערנט רגלו אחת בתוך התחום, ורגלו אחת חוץ לתחום יכנס, אונז האבן געלערנט פונקט פארקערט ווי דיר רבי חנניה, דו זאגסט מיר אז איין פיס אינדרויסן מאכט שוין קאליע, אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס זאגט פונקט פארקערט, זאגט די גמרא ניין, הא מני אחרים היא, דאס איז א צווייטע שיטה, דאס איז אחרים היא, דתניא אחרים אומרים אחרים זאגן למקום שרובו הוא נזקו, שיטת אחרים איז אז מען גייט אייביג לפי די רוב פונעם גוף, מילא ווייל רוב גוף שטייט אינעם תחום שבת, זאגן אחרים אז איין פיס ארויס שטערט מען נישט, און דאס איז טאקע די ברייתא וואס די ברייתא זאגט אז איין פיס שטערט נישט, אבער איר ר' חנינא זאגט, ניין, אין פסוק שטייט רגלך, ווען מען ליינט דעם תורה, עס הייסט ווי עס שטייט אין די תורה, שטייט רגלך, און ממילא זאג איך אז וואס? טו בעד, האסט ארויסגעלייגט דיין פיס, איין פיס אליינס ביסטו עובר, ממילא קענסטו נישט צוריק אריינקומען. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן, אמר רב חנינא פארקערט, רגלו אחת בתוך התחום ורגלו אחת חוץ לתחום יכנס, אז דו האסט איין פיס ארויס נאר און די בעצם דו שטייסט אינעווייניג יכנס קענסט צוריק אריינקומען דכתיב אם תשיב משבת רגלך, רגלך קרינן, ליינען ליינט מען עס רגליך, רגלך איז לשון רבים, און ממילא זאגט רבי חנינא, קען איך ארויסלערנען פונעם פסוק אז דו קענסט יא צוריק אריינקומען, ווייל ס'שטייט רגלך, ס'הייסט א קרי מיט א כתיב, שטיין שטייט רגלך מיט א שווא, ליינען ליינט מען עס מיט א רגליך איז לשון רבים, און ממילא זאגט רבי חנינא קענסטו צוריק אריינקומען. פרעגט די גמרא פארקערט איז פשוט די זעלבע קשיא והתניא לא יכנס, אונז האבן דאך געהאט א ברייתא וואס זאגט לא יכנס קענסט נישט צוריק אריינקומען, זאגט די גמרא ניין, הוא דאמר כאחרים, רבי חנינא האלט אזוי ווי אחרים, דתניא למקום שרובו הוא נזקו, ער האלט אזוי ווי אחרים אז וואס? אז למקום שהוא נזקו די פלאץ וואס רוב פונעם גוף איז, דארטן לפי דעם גייט מען, און ממילא ווייל רוב גוף שטייט אינעווייניג אינעם תחום שבת איז נישט קיין פראבלעם קען מען צוריק אריינקומען, איי די ברייתא זאגט לא יכנס, דאס איז א צווייטע שיטה, אבער איך רבי חנינא האלט אזוי ווי אחרים, און אזוי ווי עס שטייט אין פסוק רגליך, און ממילא מיינט עס דווקא צוויי צוויי פיס זענען אינדרויסן אז די גאנצע גוף איז אינדרויסן און ווילאנג נאר איינס איז אינדרויסן ביסטו אקעי און קענסט צוריק אריינקומען אין דעם תחום שבת. זאגט די גמרא ווייטער רבי אליעזר אומר שתיים יכנס, שלש לא יכנס, אז דו ביסט ארויסגעגאנגען צוויי אמות פונעם תחום שבת קענסט צוריק אריינקומען, שלש האסט אווערסטעפט מיט דריי אמות, לא יכנס קענסטו מער נישט צוריק אריינקומען, פרעגט די גמרא והתניא רבי אליעזר אומר אחת יכנס שתיים לא יכנס, אונז האבן געלערנט אויף א צווייטע פלאץ אז איינס קענסט צוריק אריינקומען, אבער צוויי לא יכנס קענסטו שוין מער נישט אריינקומען, זאגט די גמרא לא קשיא, הא דעקר חד וקם אתרתי, דא רעדט זיך אז וואס? אז ער איז ארויסגעגאנגען איינס און ער שטייט יעצט אין די צווייטע אמה, ס'הייסט די בלויע חלק איז די געהעריגע תחום שבת, די געלע אמה איז די ערשטע אמה, און די אראנדזש איז די צווייטע אמה, זאגט ער אז וואס? דא רעדט זיך אז וואס דעקר חד ער איז ארויסגעגאנגען איינס וקם אתרתי שטייט אינעם צווייטן אמה, און ממילא זאגט רבי אליעזר קענסט צוריק גיין. אבער הא, דעם צווייטן פאל וואס ער זאגט אז וואס אפילו מיט דעם קען מיט צוויי קען ער אויך נישט, דא רעדט זיך אז וואס דעקר אתרתי וקם אתלתא, אז ער רעדט זיך אז וואס ער איז שוין ארויסגעגאנגען צוויי און ער שטייט אינעם דריטן, ווען ס'שטייט שתיים לא יכנס מיינט נישט שתיים אז ער שטייט אין די צווייטע, ניין ער איז ארויסגעגאנגען צוויי און ער שטייט אין די דריטע, דעמאלס טאקע איז אז וואס לא יכנס קען ער נישט צוריק אריינקומען. פרעגט די גמרא והתניא רבי אליעזר אומר, אונז האבן געלערנט אויף א צווייטע פלאץ רבי אליעזר זאגט, אפילו אמה אחת לא יכנס, אפילו איין אמה קען ער נישט אריין קומען, און ממילא דו זאגסט מיט צוויי מיט דריי, אבער דא שטייט אפילו איין אמה האלט רבי אליעזר קען מען נישט אריין קומען. זאגט די גמרא ניין, כי תניא ההיא למודד, דא רעדט זיך פון א צווייטע זאך אינגאנצן, דא רעדט זיך פון א מודד, א מענטש וואס שאצט אפ, דתנן ולמודד שאמרו, א מענטש וואס שאצט אפ זיין עירוב, נותנין לו אלפיים אמה אפילו סוף, מדתו כלה במראה, זאגט די גמרא אז וואס ניין, דא רעדט זיך אין א צווייטע פאל אינגאנצן, דא רעדט זיך א מענטש קומט פון זיין הויז למשל, און ער איז פיר טויזנט אמות, 4001 אמות אוועק פונעם פון די אנדערע שטאט, און ממילא אז ער גייט זיין 2000 אמות, און די שטאט האט אויך 2000 אמות, איז דא איין אמה אין ביטווין, זאגט רבי אליעזר אז גיי נישט אריבער די איין אמה און מיינסט ווייל דו גייסט אריבער די איין אמה קענסטו יעצט אריבער גיין צו די אנדערע תחום שבת און ביז אריין גיין אין שטאט, ניין, וויבאלד דו האסט איין אמה אינמיטן, הייסט די אפילו די איין אמה אינמיטן זאלסט נישט מיינען דאס קענסטו גיין און דאס וועט דיך העלפן אויף אריינגיין אינעם שטאט ביז אריין אין שטאט דאס קענסטו נישט טון ווייל אפילו עס וואלט אריינגיין אין די תחום שבת פון שטאט די צוויי תחומים זענען קאנעקטעד הייסט נישט דו קענסט יעצט אנהייבן צו גיין 4000 אמות ממילא ווארנט נאר רבי אליעזר אז דו ביסט מודד דיין 2000 אמות און זעסט דו ביסט א אמה שארט זאלסט נישט מיינען אז די אמה וועט דיך העלפן ווייל ס'וועט דיך נישט העלפן ממילא דארט זאגט די גמרא רעדט זיך פון א צווייטע פאל אינגאנצן און ממילא קענסטו נישט צוגלייכן צו דארטן. זאגט די הייליגע משנה, משהחשיך, ס'איז געווארן טונקל, חוץ לתחום, און ער איז יעצט חוץ לתחום, ס'הייסט ער האט די תחום שבת פון א שטאט, 2000 אמות, און ער איז אינדערויסן. יעצט די שאלה איז, קען ער דאך נישט צוריק קומען? זאגט די משנה אז וואס משהחשיך חוץ לתחום אפילו אמה אחת לא יכנס, ביסט איין אמה אינדערויסן פון תחום שבת פון די 2000 אמות פון שטאט לא יכנס, קענסט נישט אריינקומען. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אפילו חמש עשרה אמות יכנס, אפילו דו האסט אווערסטעפט מיט פופצן אמות, און רש"י זאגט שוין ס'דא צוויי גירסאות פופצן איז יא דווקא צו נישט דווקא, יכנס, קענסט נאך אלץ צוריק אריינקומען אין תחום שבת, פארוואס? שאין המשיחות ממצין את המידות מפני הטועין, אז די וואס האבן געמאכט די סיינס ווי די עירוב ענדיגט זיך, האבן נישט גענומען פונקטליך 2000 אמות, זיי האבן געלייגט די סיינס אביסל פון פאר 2000 אמות, ווייל ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געמאכט א טעות, תנא מפני טועי המידה, ווייל מענטשן האבן געמאכט טעותים ווי די עירוב איז, און ממילא וואס מען האט געטון איז, אנשטאטס צו לייגן דעם סיין ממש ביי 2000 אמות, האט מען געלייגט ניין, אביסל פארדעם, האט עס צוריקגערוקט אביסל, און ממילא בעצם אז דו זעסט אז שטייט שוין ביז דא מעג מען גיין, הייסט דא ענדיגט זיך תחום שבת זאלסטו וויסן ניין, האסט נאך אביסל צו גיין, רש"י זאגט דווקא פופצן אמה אדער נישט פופצן אמה, רש"י מאכט א שיינעם חשבון דארטן, אבער על כל פנים דא זאגט די גמרא אז תנא מפני טועי המידה מענטשן האבן געמאכט טעותים, האט מען אביסל צוריק גערוקט, ממילא זאגט די משנה אז וואס זאגט רבי שמעון ניין אז אפילו פופצן אמות האסטו אביסל ליוועי און ממילא אז דו האסט געפונען דרויסן פון תחום שבת קענסטו צוריק אריין קומען אין שטאט, הדרן עלך מי שהוציאוהו.